Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, orgullu bele servisu hamutuk ho parpol sira, liuliu Partidu Demokrátiku. Prezidente CNE, José Agostinho Belo, gaba Partidu PD durante eleisaun prezidensiál no parlamentár servisu di'ak tebes. No tuir nia observasaun, Partidu Demokrátiku iha mudansa, tanba iha eleisaun parlamentár tinan ne'e, ninia kadeira aumenta. Tanba ne'e maka CNE sente orgullu servisu hamutuk ho partidu sira hotu, espesiál ho partidu PD. Foin lalais tuir eleisaun prezidensiál ita koordena ho di'ak, servisu ho di'ak, mai eleisaun parlamentár ho rezultadu ne'ebé hetan, katak partidu ida ke la'ós de'it mantein, maibé ninia kadeira sa'e. Agradese tanba relatóriu ne'ebé iha, orsamentu ne'ebé iha, gasta ho di'ak, katak investimentu Estadu ninian iha duni ninia benefísiu. Prezidente CNE nafatin husu ba partidu sira ne'ebé lakleur tan sei forma governu foun, hamutuk servisu maka'as liután hodi hadi'a povu nia moris. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.